Wow, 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 wow. Close open daw. Close open na naman. Open. Tulungan mo siya. Eh, kita ko sa video. Ayan o. Ayan o, nakarecord na talaga. Wow. Isa-isa lang muna kasi. Abutan na lang ikaw. Okay, ito muna. Ay, dali ba naman to? Ibang araw yan. Ito yung birthday ko. May stapler pala na. Kaya, bago mag-isara. Ito yung inyo. Wow! Wow! Kaya galing yan. Ninang Aya. Ay, Kylie. galang. Kylie. Kylie. Margate? Walang pelito yun. Hindi ko alam ang pangalan nila. My God. Aya? Kay Machenzo. Wow. Okay, summer. Isang. Kay baby talaga. Ito kay Ninong William. Hindi talaga nawawala yan. Ito yung isang ganito siguro ganun din. Ito, Ninong Clark. Clark. Si Lyson. Ay, ang cute. Dami natin paper bag ulit. Ay, mahilig ka magtabing mga ganyan. Sarap mag-inom yata. Parang gusto ko mag-inom ah. So, mag-celebrate. Natay ni Summer yung toys eh. What's this? Oh, bag. Kaya galing. Ano? Margaret. Ninang Margaret. Margaret o Margate? Margate pala. Margate. Ay, Margate. Alam mo ah. Bag. Wow. Wow na. Yay! Ay, ito walang pangalan. Walang pangalan. Ay, ang ganda. Kaya galing. Wala kang pangalan. Kumot na ikaw, anak. Wow, anak, look oh, kitty. Wow. Baro baby. Lian. Kersega. Diaper. Yay. Ito, toys, ate. Open mo, toys. Open. Kayo na galing yan. Kay Morales. Wow. Wow. Kay... open na, Thank open. you, Summer. Say... Say thank you. Summer. Thank you. Wow. Next. Yan, ang dami mo na ilalatag, anak. Oh my God. Ito. Hindi. Ha? Hindi. Apal Carabao. Yung top student. Naku, putok yung ganyan. Ha?
look, Summer. Look. Oh, meron pa siya. Wow. Wow. Toys. Turtle. Isa. Wow, hello turtle. Where's up, baby? Tinggal. Ito. Galing kay. Hindi wala pangalan. Walang name. Oh, kaya pala mabigat. Ano yan? White. Akala ko ano eh. No, don't eat that, don't eat that. Don't eat that. No, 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 no. No, no. I said no, no. Oh, sorry ka na, halika na, halika na. Wow. Up. Ay, ang ganda. Later, later. Ninang Jana. Ano? Ninang Jana. Balgos. Huh? Ah, isa. Portable na. Mahusay. Alam na sa Laurel. Kay Laurel. Don't eat that, don't eat that. No, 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 no. Come here, sa daddy. Ay, yung inaano mo. Ang laki ah. Oh. Ganda. Natatawa ka. Siguro sa isip mo puro kay sa akin. Gusto ko. Yung unang sakto pag aalis tayo. Wala din name. Oh, white. Perfect. Pampers. Red talaga ng Pampers. Yeah, perfect. Why? Johnson. Nice ah. What? Ito, last one. Last one. Tama lang, wala masyado. Nagpillow yun! Yap, nagpillow lang. Wow! Kaya galing yan.